Governu hasa'e taxa ba porsentu 2.5 ba porsentu 5, tanba ne'e loja distribuidór sira hamenus sasán. Ida-ne'e mak situasaun reál iha loja sira iha Dili laran, i loja sira sente todan ho taxa ne'ebé governu implementa. Sasán ne'ebé baibain sira hatama barak, hanesan bebidas, maibé daudaun ne'e sira la hatama ona tanba taxa sa'e maka'as. Durante ne'e sasán distribuisaun ba konsumidores sira mak hanesan mina Bimoli, Popmi, manteiga Amanda, Supermi no sasán seluk tan. Daudaun ne'e sira tenke hatama sasán uitoan relasiona ho taxa ne'ebé sa'e maka'as halo presu mós karun. Sira hili dalan hatama sasán uitoan atu nune'e traballadór sira bele kontinua servisu. Kona-ba konsumidores sira mós agora la hanesan uluk, kompara sasán hahú menus, situasaun ne'e afeta mós ba rendimentu. Joanina Belo, STL News.